Brother Samuel. Na. Ada mangag medyo nakadayo. Agi istorya tayo na ta Igorod Christmas tatan. So nga ada nga iti topic nga inaramid na isagana ta hanmat nga kuan ito'y sinsinan wino jay isagsagana tayo nga maibingbingay dito'y han nga kadagid jay da sinsinan wino nukwa basta dito'y na isagana wino na ikararag nga isuti kasla itod adi ta no datayo mo't nga agi-share ti sa sauti Dios ket ikararag tayo nga ustono anya ngay day kahit na nga mangangagan tayo. So nga sakto nga daytoy nga Christmas iso jay topic tayo mo't lang dilas nga it's about ti kwa regalo wino jay kunada nga for God so love the world nga iso ti regalo nga in may ditoy dagaga po iti kastaunay nga ada nga panagayat na ngay kanya tayo. Iso nga no Christmas kunada iso nga inikan tayo iti title na ani ati Christmas daytoy ket saludsod nga no anya daytoy nga saludsod wenno anya ti answer tayo tano adati saludsod adati sungbat tayo iso nga kunak anya ti Christmas ken kano sika iso nga nagijay daga magbuybuya salamat iti ada nga orasyo hang kayo nga nagkamali ti sinamra kanyo ada ba ti kwa ay maawatan yo ti kankanaay wenno kankanaay takwam amin. Sino Ilocanos na? Sino adi makawat si kankanaay? Renato, shout out. Anda kayo. Magbuybuya, lonely vlog. Ay kankanaay amin dasawin no? Man comment kayo sin baba. Win no sin outside. Win. Kan diri jay ada jay baba. Ay. Ora Ilocanon at no mas maawatan. Iso ti pagsasabatan tayo. Mm. Ano sanyo ta medyo mantagal la din Ilocano ta napaklanak ay kankanaay. So nga salamat kadagi jeda adda dita babangag dengdengeg nga maragsakan kami nga makibagmay sa kayo. Wino kunayo nga busy kayo mi ta paparehas mat nga inikan na tayo ti just ti 24 hours adi awan mo tinasobraan ti oras na nga 25. Naikan tayo ti pada-padang nga oras iso nga agyaman kami iti oras yo adda kadi nga or dagijay nga mangi-replay dagijay da kakadwa tayo nga kahit nga mangagan daytoy nga mensahe nga nagapo iti Dios from or manong nga tawon from now nga mangagan tayo dagijay da ag-replay adda nga Merry Christmas iso nga tata jay pag-adalan tayo jay kunakatay nga anya para kanyam oray dagitoy da kakadwak ditoy nga sinmang at anya kada kayo ti Christmas wenno no mga ganyo ti Christmas nga kunada anya ti sungbat mo nga dayta nga sungbat mo iso dayta ti agbalin nga kinapudno iti biag mo agbalin nga paypayso ang masukatan ang matakaw no dikot no anya ti panang awat mo iso dayta ti sungbat na kanyam ngem tapno lawlawagan tayo adangay jay basit nga naisagana ditoy nga anya ti Christmas gamin. Tano tilubong gamin ngay amoyo panagdadawat wino panangted ko na tayo no apay nga dati Christmas iso nga adais. Adangay jay Christmas nga kunada. Christmas panangted. No gamin mapantayo iti Christmas jay panangted di ba? Tatakot kumkomporme. Ada jay sinasawa nga ay agason man inikam ni asawam ti ano dayta jay rilungay nga kanginaan na branded kuna tayo ay agason ngay un ata tapnumot makuna tapno makuna nga regalo tapos kunan jay barkada na ket nulugan ti kayat ni bakit mo kuna nakot ay si kamot di ba tatakot nagrigat nga agbirok ti piki nga lugan kunana iso nga daygayam tatakot magita tayo jay adati piki nga regalo adamat jay kwa talagang naisagana with effort nga insagana tayo iso nga dadumapay ket di ba no makawat tayo ay dagdag manon nga basura daytoy kun tayo nya
Nung dito nga jay temporal nga kwa panakaawat ti lubong iti Christmas. Nung mapantayo iti biblical mat ijay nga sumurok tayo ijay John 3:16 nga isuti na ited nga agbalin nga regalo. Dito gamingot na ited nga na ited wino hanga ang tayo nga masapol nga agtrabaho para iti detoy ang tayo nga agbablin nga wino agpordiya. Dito ikot na ited nga urayhan mo alaan na itutud detoy nga naidadawat. Di ay iso nga rugyan tayo sakbay na agyaman tayo gayam agkararag tayo iti Apo. Hallelujah, O God, agyaman kami man iti detoy nga oras, Apo Diyos, patuloy kadi nga Apo, sikati ag-ari, iti detoy nga gundaway, awan kanyami, no dikat amin kun ka Apo Diyos. Kaya't mi Apo nga sikati maitag-ay iti detoy nga gundaway, awan ti tao, no dikat sikalang Apo Jesus nga ada nga mangisalakan, manubot, iti basol mi, iti maysakan maysa. So nga Apo Diyos, patuloy mi nga i-claim mi Apo, ti ada nga baligi Apo, iti detoy nga oras, iti puso ti maysaken maysa uray dagiti daadayo agdengdengeg iti daytoy from now Apo nga madengeganda dagiti mangirepli Apo Dios dawaten mi ti panang bendisyon mo iti puso da Apo tapno Ama kunam iti saom nga your word Apo ket nga agsublikan yam nga awan na ramida na no diket Apo Dios iklime wenno ibagami kas daytoy nga tudo Apo nga inmay nga ada nga baliwan kami wino ada nga mai-transform kami Apo Dios nga umay daytoy sa tapno mabaliwan ti biag mi wino ada Apo Dios nga makita ti panagbunga ti sasaom kada kami Ama nga malpas daytoy nga Bible study ang malpas daytoy nga adi kami nabalbaliwan no diket Apo Dios malpas daytoy nga adda nga sibibiyag ka iti puso mi adda ti maaramidam ken maawatan mi iti talaga nga pudpudno nga Christmas Apo Dios agyaman kami dawatan mi ti ballegi dawatan mi Apo Dios ti panangtarabay mo pananglukat mo iti mata iti pamati ti adda ditoy Apo dawatan mi Apo Dios ti pananglukat mo iti puso mi tapno adda nga awatan mi sika Apo Dios agyaman kami madaydaya ko kakot amin nagiti ipulang mi ken ka iti ditoy nga gundaway iti ditoy nga oras sika ti mapadayawan in the mighty name of Jesus. Amen. So di ay niya bagbagak tayo nga jay Christmas no gamin dayda duma adda nga jay manlasoy yun da nga apay ngay dagi jay dakwa ko di ba daytoy gamin Christmas nga daytoy jay aramidon dagi jay unbelievers idi jay pagano kuna tayo nalaang nga ada gamin nga jay daydayawan ti December 25 jay sakto nga date daydayawan da nga jay init wino jay unconquerable sun kuna jay nga nung na tayo nga Kristiyano gaputa nayanak ni Jesus na ito at dati Christmas nga kunada ngayon sabay tayo mat nga i-celebrate ta no jay Christmas tree di ba no ibagaday jay nga de nasantuan nga tao no jay kunada nga Kristiyano tayo nga ibaga tayo nga spirit of materialism nga panag-ayat iti lagi jay ko no ibaga tayo ko idolatry kuna tayo nalaang ade Christmas tree mangi ipakita jay pa bill nga jay ka agkukuha feedback jay nga apay lang ang feedback ay ada subsubli no aralan tayo jay tadi ba no da tayo nga Kristiyano kunak no apay tayo nga celebrate iti Christmas ta no jay kunak nga tatay nga mang delaw antayo mo ibaga nga apay dati Christmas tree apay nga ag-celebrate kayo kunada kanina tayo kot antayo mo nga ibaga awan ti tao nga mangibaga nga gaputa makisabsabay kami iti celebrate kami iti dagiti pagano wino ti kahit kwasawon iti puntok ijay anya tiga po na anya jay pagbasian tayo no apay nga kuha tayo iti 25 kuna namot ijay sa una Colossians 3:17 nga all you do anya man ti aramidon tayo
whether you eat or drink, do it for the glory of God. Kunanay jay nga daytoy ket aramidon tayo mat nga para iti Apo, di ba? Han tayo aramidon nga para iti daduma wenno day ko naktatay nga idolatry. So ijay no kasano tayo nga awaten daytoy Christmas. So nga daytang nga jay title na what is Christmas to you? Anyati Christmas kan ka sigati mang sungbat dayta nga blanco. No datayo ko no jay napanunot tayo nga no daytoy ragsak ti ipaay na wenno liday ijayon nga makita tayo nga medyo i-examine tayo nga iti puso wenno ti biag tayo no sino jay celebrate tayo iti daytoy nga gundaway jay Christmas. Ano nga jay kuna tayo nga masapol kompleto ti pamilya. Santo tayo ibaga nga kompleto ti Christmas tayo. No di kat adangay jay ipagpasalamat tayo. No awan ti baro nga sapatos tayo. Kasi jay agyaman tayo nga adaday sakat tayo, kompleto tayo. Kasla ni upapiman. Adungay ti rumbang nga ipagyaman tayo. Kompleto ti parts ti bagbagi tayo kasi jay. Han lang nga jay kwa no tadagamin dadu mga tao anya ti Christmas kanyada. No pagtungtungan tayo daytoy kwa na lubungan nga Christmas panag-inom lang, panag-relax kasi jay kainan lang kasi jay di ba? Panag-date lang kadagid jay dakwa single. Ijay. Iso nga anya daytoy gamin Christmas, iso nga ito ti panang ibasa tayo. Dati ijay nagbasa tayo. Matthew 1 verse 21. Ibasa iti Ilocano. Saran tayo nga kwa. Ito ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus agsipod ta insalakanan to dagiti tattao na kadagiti basbasol na. Ijay anya jay English na may met gamin ijay matlang kunanay jay nga for she will give birth to a son and you are to name him Jesus because he will save his people from their sins kunana. Ijay tikwa ijay may nga Christmas de minsahi wenno word for the season nga kunkunak. May sapay jay John 3:16. Ijay mat lang nga kunak nagasgasan daytoy nga Biblia wenno Bible verse ngem dapat nga daytoy nagasgasan agtrabaho kaniyam. For God so loved the world for he gave his only begotten son that whoever believes hanggang matay no diket madan iti agnanayon nga biag jay gapu. Anya pay may sapay nanya ti Christmas iso daytoy ti inmayan ni Jesus. Daytoy jay inmayana mga pay nga ag-celebrate tayo kaslamat lang ti di ba no panagyaman agyaman tayo tada inmay ni Jesus daytoy jay Christmas kaslangot lang kanyam no di ba ag birthday ka ada jay agyaman pagyamanan tayo nga jay parents nga nangayaywan adu ti pagyamanan tayo iso nga itoy mat ikwa tayo nga aldaw ni Jesus wenno tiyempo tapno agyaman tayo adu ti kunak nga rumbeng nga ipagpasalamat tayo. Daytoy ket Christmas, what is Christmas? May samot nga kwa kunanay jay. Jesus came to save us. Wenno tapno i-celebrate tayo ti biag wenno nayanakan ti maysa nga tao. Panang celebrate tayo. Ang importante mo lang jay kwa, jay date. Ang importante ajay ta di ba no jay manang dulaw nga kunak ti baga kunak hanga importante tano da tayo di ba awan anyaman na no advance win no late jay pa nag-celebrate tayo ang big issue di ay kanya tayo nga namati di ay awan pa na isurat nga no jay kunak nga manang dulaw awan na isurat nga haang kamabalin awan na isurat ijay Biblia nga haang kamabalin na ag-celebrate ti Christmas wino awan tinasurat nga mabalin ka ag-celebrate ngam day nga rod kunak all you do it for the glory of God kunana ijay Colossians 3:17 kan ijay kwa 1 Corinthians 10:31 kunana anyaman ti aramidom kunana agorete ibasak ijay 1 Corinthians 10:31
Tapno daytoy ti sungbat ko no addaan yaman nga aramidon yo mangan man wenno uminom kayo aramidon apakaidayawan ti Dios. Ijay Colossians. Isumat lang ibagbaga na ijay. Ngam ibasak tapno napnot ako. Ngarod amin nga aramidon ken sawon yo aramidon itinagan ni Apo Hesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama babaen ken kuana. Jay point ko no apay nga datayo kot ag celebrate tapunak nga awan tina isurat wenno awan tina inbaga nga rumbeng wenno hang nga rumbeng ag celebrate no dikat jay amin nga ramidon yo adangay jay paghugutan wenno pagbasaran tayo jay nayan na kan na jay anya pay pasalamat lang jay ko jay may sapay day no jay daddo ag celebrate dati ko jay natay ngam no datayo mat nga ko ada example ko nga no datayo mat tibiyag ti i-celebrate tayo dadi ba no jay ko apan da ikkan ti makan wenno basta jay kan dati makan ket jay tao kot hanang Lord kanon ta awanon wenno natayon wenno masakit ang jay ti ko ti puntok ijay no habang sibibiyag day tao wenno habang nga nabigsa pa ikam ti kanon na ta iso na ti mangan no yarig mo day tao ijay may hospital nga gaputik ko na mga ayat mo ta gaputan na hospital garod nga napan mo binisita in gatangam ti adu nga makmakan ngam sa balimot lang tinangan di ba jay nagbanbantay so nga ti pangipagkitaan tayo iti ayat tayo jay kwa jay tao kot sibibiyag pay amen. Usapay, denay bagak ay nay. Christmas ket hanlang okasyon ang sinsinan daytoy. Daytoy ket it's about the maysa nga tao ni Jesus. Amen. Ijay. Jay Christmas gamin. Mo Christmas ada gamin jay daddo mga di ba sorenda. Ini no daddo mga pagsasaokot inikat da ni Jesus, inikat da ni Kristo, aramidon da nga Xmas. Kasjay. So nga, ijay nga daddo handa mo nga ijay podpod no, jay bagbagak idi nga, in you will know the truth, in the truth will set you free. Maamuam tipod no. Awan amo da piman, iso nga masapul ko na ngaron nga masapul, da ito'y minsahe kat maikasaba. In this gospel of the kingdom will be preached, kuma. Asap da ito'y nga as soon as possible, tapno ado ti may salakan. Tapno hang maladaw ti amin so nga kunak nga salamat agyaman kami ti daytoy nga gundaway nga ada ko mga magkipag-adda kayo iso nga agyaman kami dagiti dagdungdungog mamatiak nga niapo ti agtrabaho ken mamatiak nga hang kayo nagkamali ti inmayanyo daytoy ket may samot nga nabalitukan wenno kaimportantean iti maysa nga biag ti tao takuna na ijay nga faith comes from hearing in hearing the word of God. Iso nga, umay ti pamati baban iti panagdangog yo. So nga, agyaman kami iti orasyo. Uray no, kunak nga visit tayo. Agyaman kami ladta. Tada ito'y nga road ka-importantian. Diyay panakaisalakan tayo. Hanlang nga dito'y rabotid dagawin, no? Hanlang nga diyay panang awat tayo iti bendisyon, no? Di ka diyay sagsaganaan tayo nga maikadwa nga biyan. Okay. May sapay dyan, bagak tatay, no? Apay nga, jay bagbagak nga as soon as possible ket masapul nga daytoy maikasaba daytoy tapno jay Kristo iti biag dakot maikabil ngay handa nga ikaten jay panagtext tayo iso nga annadan tayo medlang jay panagtext tayo nga Merry Xmas kas jay Merry Christmas wenno jay Christian kas jay hantayo ikaten ni Jesus iti biag tayo tay jay ngay nga no awaton tayo iti biag tayo kan maawatan tayo daytoy ijay nga mabanuran tayo gayam no kas ano ka banor ni Kristo wenno ka importante iti Dios iti biag tayo kas jay no apay nga dati Christmas the festival of Jesus wenno pa nag-celebrate tayo baban kani Jesus dayto iti may samat nga kwa dayto para iti amin nga tao anlang nga para kadagiti jay na mati no diket para iti amin handa tayo kasapulan tayo nga iti Savior wenno mangisalakan
kuna tayo nga kayak wenno jay antayo nga agtalok iti bukod tayo nga pigsa wenno tapno hanga maladaw ti amin daytoy ti gundaway nga panang-awat tayo daytoy kiti ti opportunity nga the reason kuna tayo nga Jesus is the reason for this season ora ibaga-baga tayo dapat nga ipaypayso tayo iti biag tayo ipudpudno tayo ngay nga ramidon nga iso nati talaga nga pudpudno wino iso nati nagbalin nga mensahe wino rason nga apay adda daytoy nga Christmas antayo nga madistract kadagiti na inlubungan nga arami wino dagiti da bendisyon nga temporary daytoy lubong. Amen. Amen kanan yo adita. Amen. Man-comment kayo sin baba no sunod di Christmas anda kayo gayam. Jay ko adda dita baba. Sungbatan ni Una dayta dati sa man lutsod. ang comment na dyan baba. Wan. Anyati kwa kada kayo, anyati Christmas, anyati meaning na ino anyati Christmas kada kayo. Diay. I-comment kayo jay outside tapno adamot lang ang mabasa tikwa. Jay outside subliak dag kita ngay. Basta to dag kita no anyati Christmas, ino anyati meaning na kada kayo. Adad Manang Bernie, Kadarita ni nakapin. malipin mo. ay. Tayo connected tay, ituloy ko. Tayo ito'y Christmas kat para iti amin. Tatipan na kaisalakan kat para nga iti amin nga for God so loved the world kuna nga road kat daytoy kat datayo diay lubong nga diay. Inside lubong tayo mot, di ba? So nga iti ibagbagana nga tipan na kaisalakan kat libre siya sino man nga mangawat. No mapantayo ijay topic nga pan nakaisalakan. Di ba no ibiyag tayo sino man kuna nang kasi yun sa 2 Corinthians 5:17 adag feedback kaya tuloy ko jay ko na nga daytoy Christmas kat para kada tayo am amin tasya sino man kuna nang mabasaan tayo gore nayon nakjay ko anya mamatiak nga ti apo ti adang agtatrabaho iti daytoy nga oras tadag itoy daket bigla nga ited na ngay kada tayo di ba inclaim tayo anyaman ti kahit nga mensahe ket adda nga isu ti maibagawin no maadal tayo tadta ijay John 1:12 kunana ijay ngem addamot dagiti imawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikkan na idati kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Datayokot na ikan iti kalintegan wenno authority to become the children of God. Kunana ijay sino man. Isu nga datayo nga ijay umasideg. Datayo ti umuna. Isu ti kayat na numapantayo ijay Jeremiah 33:3. Call unto me and I will answer you kunana. Ijay Matthew 28 11:28 Matthew 11:28 Come unto me all you who are weary and heavy laden and I'll give you rest. Take my yoke upon you because my burden is light and my yoke is easy. Amin ket ibagbaga na nga un na siya kunana sigaten mangun una nga umay ang nga isu na ti umay kada tayo. Amen. Sungan ibagak nagasa tayo nga adda ditoy ta kuna nang orjay connected tayo ngem addamot dagiti nangawat ken namati ni importante isot gapo na ngay nga ikan na tayo ti karbengan nga kalintegan wenno karbengan nga agbalin nga anak ti Dios. Daytoy met ti maadal tayo Jesus identity no apay wenno daytoy ti pakabigbigan tayo kan Jesus. Ijay ulitok ijay Matthew 1:21. Kunana ijay ipasngay nanto wenno she will give birth to a son and you are to name him Jesus because he will save his people from their sins. Tinagan ni Jesus may sapay ijay kwa Acts 4:12 agdungog kayo ta malay mo ket last wenno anya daytoy last nga panagkikita tayo wenno
antayo mo ti kalpasan ti lubong iso nga agyaman na kada kayo makipagdangog kayo kuma anusan kon dagsakan niyo. Ijay Acts 4:12 kunanay jay isulaang ti pakasarakan tayo iti panakaisalakan iti entero alubong awan sa bali anagan nga inted ti Dios kadagiti tattao a mabalin tayo ang pakaisalakanan. Awan kunana iso nga ijay diba ijay awang kano tinagan nga daduma wenno ano awan ti religion, awan ti tao nga mga isalakan, awan ti pastor nga mga isalakan kada tayo no dikat Jesus kunana ijay John 14:6. I am the way, the truth, and the life. Siyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan ti makapagna. No one comes to the Father except through me kunana. Awan ti makapan ken ni Ama no di magnakan niya. So nga diay ni paka deti kwa ni Jesus ijay gamin nga ijay nagan na nga Jesus jay nagan na dito yung rabaw ti dagawin no humanity is Jesus humanity in Christ divinity jay nagan na nga Christ iso nga jay kwa Jesus Christ Jesus iso jay divinity wino na inlangitang nga nagan na jay Kristo wino Christ. Tapnuan tayo umanduan do ijay John 1:12 mat dayto ita John 1:1 kunak gayam that in the beginning was the word, in the word was with God, in the word was God. So daytoy jay Jesus nga ibagbaga nga nagbalin nga tao ari ijay langit wino na baknang may tibiyag na in may kapulang kada tayo. So nga ijay nga makita tayo jay utang tayo kaniana. Wino di sakripisyo na hantayo nga ibaliwala. Amen. Hantayo ibaliwala jay inaramid na kada tayo. Nagbalinso na nga kakaasi para kaniyam para kaniyak. May sasuna nga ari ngum inmay kuna nang Lord nagbalin nga napanglaw tayo kud bumakna. Natay tapno tayo kud agbyag nga nanamay. Di ba? Ijay John 1:14 pay that agree basa. John 1:14 kunanay jay nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaeng kada tayo napnuan iti parabor ken kinapudno nakita mi ti dayag nga inawat na kas kakaiso na nga anak iti ama daytoy the word become flesh nga nagbalin nga tao amo na nga ti rigat ti agbalin nga tao amo na ti rigat iso nga napadasan namat tinapadasan tayo iso nga inmay nga rudsuna di ba inmay taam muna nga hantayo kaya hantayo kabaulan iso nga dati Christmas do this in remembrance of me kunana di ba no mga tayo jay breaking of the bread do this in remembrance of me mabalin nga ramaton tayo dito Christmas nga panang bigbig tayo iti Diyos di ba no da tayo nga birthday kat masapol ngay nga i-celebrate tayo how much more on apo Diyos nga nagapuan tayo wino ng sulnit wino ng subot kada tayo nang tud nga iti biyag nga tayo ket agrihigat kuma ngam iso na pinagbalin nga kakaasi amen kasjay nga insukat na nga iti biyag na imbis nagmayat piman ti biyag na ijay langit ya in may dito irabo ti daga para kadat tayo sungahan tayo ibaliwala kuma pangasit tayo daytoy nga Christmas agbalin nga kasko na kang Lord jay panag-birthday tayo agbalin nga mangipalagip malagipan tayo day biyag tayo wino lagipan tayo no siya sino dagi jay tinmultulong iso nga ito'y kumalagipan tayo ni Jesus nga ada nga nangisalakan kada tayo amen tano di ba jay si pastor dagi da pa pastor piman nga mangidanon kaniam iti mensahe wenno mangibaga kani about kani Jesus
So nga may ni Jesus mo tapno agbalin nga mangikunik kada tayo kani Ama ijay langit. Nung makita yo jay cross nga nagpakas jay in may suna. Iso nga iti nangikunik kada tayo nga managbasol tayo mapantayo kumanga iti impierno. Kaasi tayo nga mapan impierno ngam in may suna nagbalin nga rang tayo kada tayo. Kani Ama ijay langit. Asjay. Nga jay bagbagak tatay nga kaslamat lang jay kwa papastor piman nga mangisak sakribisyo no apay nga dati good news no apay nga ikaskasabada daytoy nga mensahe awan mo garod ti kwa kasla pur dia da insukat da nga jay profession da wenno dagi inadal da nga agpastor tapno lang agpastor wenno tapno lang mangi kasabada jay sasaw ti Apo iso nga day ko ti pangkitaan tayo no kas ano ti sakripisyo wenno kas ano jay ayat piman dagi jay da papastor nga mangidanon ti mensahe tanong mapang kay jay langit diba wenno jay langit apay nga naisalakan ka antayo mag nga ibaga gapo jay religion gapo jay pastor no di kat gapo iti parabor ti Dios nga kani Jesus laeng nga kunak nga iso na nga iti maitag-ay kunanang Lord ijay nga iti that ijay Ephesians 2 verse 8 to 9 nga for it is by grace that you have been saved not of work ngay so that no one can boast awan ti agpasindayag gapo daytoy ket parabor ngayon may ket nang isalakan kada tayo daytoy ket parabor kunak nga jay mensahe gamin nga daytoy good news di ba no ay goray basta daytoy good news nga daytoy isuti in may ni Jesus iso nga ibagbagada ngay iso nga kunak tatay denggan tayo kumawin no awatan tayo ta daytoy ket ka importante yan iti biag ti maysa nga tao no shop no di ba no awanti kunak kasla pamatik wenno awanti amok wenno hangko pinadas ni Jesus apay nga daak dito yung agsaysayang ti oras ko imbis nga apana makigala-gala wenno maki-istoryamot apay nga daak dito yung iso nga kasjaymat lang mapangkitaan tayo ti trabaho ti Apo adda iti suli iso nga kunaktad tay nga no mapan kay jay imperno apay nga na adda no apan kay jay imperno no damagen da ka jay satanas apay nga adda kadtoy wenno no apan kay jay imperno awan ti pabasulom ta nalpason nga naidanon una nang Lord nga this gospel of the kingdom shall be preached nga naidanon kadagidi datat tao sikati agin basol tamo inawat iso nga it's your decision choose now kananay jay nga no sino ti pagsurbyam anya jay basta jay Old Testament wino agpili ka kunana agpili ka wino daytoy ti panawon this is the day of salvation so nga kas jay adda pa jay may sa jay Jesus identity di ay iso nga ta jay Jesus intention anya ti intention ti Apo no apay nga in may dito about it daga anya ti gagara na kada tayo no apay nga in may nga nayanak nga hay kunana lang no dikat daytoy ngay napakuyugan iti asi kasalamat lang no agluto tayo ti macaroni antayo nga awagan ti macaroni no awan ti agent cheese na awan dagijay mampasamit temat lang ni Jesus ngayon may nga adu ti ingredients na napakuyugan daytoy iti asi iti parabor napakuyugan iti ayat na anlang ngayon may ni Jesus nga kasjay lang tinangyari ang jay panang awat tayo iti Christmas nga ni Jesus laang ket nay anak no dikat adangay jay macaroni kunak ngaron hangan naimas no awan asukar wenno liberty na awan agent cheese na wenno awan lawak na ang maawagan nga Jesus no awan tinaaramid na no antayo nang naisalakan ang maawagan nga Jesus the Savior wenno Jesus the Redeemer nga iso ti mangisalakan iso nga kasjay mat lang dapat na adajay na ipakuyog ngay napakuyugan ko na iti adda nga asin na. Iti nga panakawa tayo anya ti intensyon na. Luke 19 verse 10. Iti mat lang Ilocano. Ay mauawatan nyo? Ibagang ko siyang kaaway mo ay. Mauawatan, Merry Christmas ko no. Merry Christmas everyone. Ay mauawatan nyo, da kayo wadasan baba. Mang-comment kayo sin outside. Matlaong. Tamaila. Sin Luke 19
Luke chapter 19 verse 10. Ilocano. Inmay ti anak ti tao amang birok ken mangisalakan iti napukaw. Diay. Diay jay intensyon ni Jesus. To save and save the lost. Ijay mo't lang ko na Isaiah inayon tayo ijay ko na ijay 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. Ijay ko na for we like sheep have gone astray. Mayarig tayo iti karnero anapukaw nagturong iti tungkal maysa iti kinay kayat nangam inpabaklay ti Diyos kun kuana ti dusa ang maipatay kumakada tayo. Dede intention ni Jesus na apay nga in may suna. Amuna nagbalinso ng tao ko nakangarod ket amuna ti rigat iso nga amuna nga hantayo kaya iso nga kasapulan tayo ti Jesus. Iso nga adda ba ti Kristo iti biyag mo. Hantayo inikat ba ni Kristo? Adda ba Kristo tayo iti biyag tayo nga mangisalakan tayo kasi Jesus intention diay nga 53:6 to save and seek the lost, to seek and save the lost nga in may suna tapno mang isalakan ang nga in may suna to serve ang nga in may suna to be served but to serve ko na kuma in may suna nga mangisalakan kada tayo ang nga in may ngay nga nagbalin lang nga agbalin nga ari no di kat nagbalin nga nagsurvey para kada tayo iti intention na kanjay konak jay sakripisyo na ijay cross amo tayo mat jay istorya wenno daytoy nakasurat ditoy Bible nga iso nakat na i-cross para kada tayo dayjay kunak nga kitaan tayo kumawin no utuban niyo din bagbagyo examine yourself no adda ni Kristo kada kayo hantayo sayangan daytoy opportunity hantayo sayangan daytoy Christmas no malpas daytoy manon nga tawon nga awan ti Kristo tayo wenno malpas daytoy nga tawon tamo tayo mat nga kunak nga dandanin ti panungpalan takunak nga day example ko no makita nga dandani agtudo makita mot no jays warning iso nga daytoy nga warning wenno daytoy ikaskasabada de sa ti Dios agbalin ko mga warning kada tayo ngano jay warning no datayo di ba nga agda-drive ket makita tayo no ag-empty wenno ag warning jay gasoline wenno krudo ijay nga agsalukag wenno ang mangkita tayo iti pagkrudoan tayo tamo tayo jay epekto na nga datayo ti kaasi no nag-warning ket tayo awan inaramid tayo kaasi tayo laeng kasi jay lang jay kunak nga panag-warning daytoy sao ti Dios nga maikaskasaba gaputa in the end will come malpas nga maikasaba ko nanay jay Matthew 24:14 in this gospel of the kingdom shall be preached to all nation in the whole world kunana as a testimony in the end will come lang no basta way kayo ay mangbasa ta ang kamo no makurkurangan wenno manay nayonan jay maibagbagata ang ko binasa ay jay ma-remember ko nga verse wenno jay na isurat ijay so nga day ngay daytoy warning ako na nga antayo ko maibaliwala tada tayo matlang ti kaasi ti udi na nagwarning nga rodon kasla jay kurudo ko na nagwarning nga rodon nga maibuson tamom jay epekto na nga sumardeng wenno maidrop jay lugan mada tayo matlang ti kaasi kang runanoy jay highway tayo kas jay matlang itibiyag tayo nga adda tayo ditoy nga panagwarning iti sao ti Dios nga kunak nga makitam no dandani agtudo ket agangin iti napigsa ijay matlang day mapaspasamak data nga pandemic jay maibilang nga salot wenno jay 10 plagues idi so nga sabali mo tatta ti kas lamang yari Awan nga iti babasulon tayo nung napantayo iti impyerno, tanalpas nga rod.
ibaga tayo nga hantayo ang nga amo kuna tayo day nga ron na ibaga-baga adati regalo ngayon may awaton tayo ket iso na ti agbalin nga dalan ti panakaisalakan nga ijay nga maisalakan tayo. Amen. Tano, imagine nyo kadi, no awan ti Christmas. Imagine. Yung, no awan kayo, no Tagalog ko, walang kayo. Imagine mo kadi ti kwa. Ipikto na kanyam. Imagine nyo no awan ti Christmas. Anya ti pamay antilubong. Awan ti Christmas. Awan mo't lang jay kainan, celebration. So nga kitaan tayo. Dahito nga Christmas wino day kaimportantian ni Jesus kat in May. No day Christmas kunak nga depende kanyang no anyati ikabil mo jay blanco what is Christmas to you. So nga day imaginean tayo no awanti Christmas iti kakaasit tayo nga datayo nga day mang imaginean day nakapilakan nga matayon wino nakapilakan ija impierno. Imaginom no awan ti Kristo. So nga day nga rod maibaga nga manubot ti Diyos tayo. He redeem us nga insalakan na tayo nga da tayo kumati kaasi no dikat inpalpasnan wino amin dagito ikot nalpasnan iti krus. Kada tayo nga namati. So nga maparas tayo matlang no kas ano ti kaimbag ti Apo iti biag tayo. What if maawan Christmas talaga kada tayo? Tadagamin nga kuwakat paslangay tinakaw ti lubong daytoy kwa. Daytoy kaimportantian ti Christmas wenno jay meaning ti Christmas. Na distract tayo dagi jay bambanag dagitoy dakwa ragragsak ti lubong kunak. Ado ti paka bisian tayo. So nga namagangay si Jesus kaman namaga at iman. Naawan iti dito nga Christmas ta sabalin ti nang ipapanan tayo ti ragragsak iti antayo mat ibaga nga anti-celebration tayo no dikat adangay nga sino tigapo anya tigapo nga agsil-celebrate ka sublik jay ko na all you do anyaman ti aramidon do it for the glory of God ko na ijay anya pay. So nga rumbong nga itagta, adajay rumbong nga pagfokusan tayo. Ta gamin sa bali ti Christmas ti pagano, unbeliever, sa bali mo't nga ti Christmas tayo. Kunak, amon tayo no anyati gapo. Kunak tatay, do this in remembrance of me kunana, mabalin nga ramaton tayo. Aramidon tayo nga panang lagip tayo ken Jesus addain may day meaning ti Christmas that Jesus came nga addain may nga nang tubos nang isalakan kada tayo so ajay jay talaga nga meaning na ang no ibasak ijay kwa lo yok 2 day na istorya ngay nga naiyan na kana ng shortcut ko ta amin dagitoy kat nakasama rilaeng tano agrugi tayo iti agrugit wino adalan tayo amin kot awan ang malpas iso nga in shortcut ko lang dagitoy dagijay ga kaimportantian amok nga ado tinalalaing nga mangikasaba ngam adangay jay kwa jay na awatak lang iti Christmas iso nga adang ibingay ko mabalin nga upgrade kayo ti speaker ta adamot ti kayat na nga kwa adamot ti mabalin nga mang i-share piman antayo nga kwa kunak nga rod hanak nga pastor nga may saak mat nga mang witness no kas ano ti kinaimbag ti Dios iti biag ko kunak nga rod manon nga han mi saysayangan ti oras mi para laang karagiti nga bambanag imbis nga manpuldi yaot kumawin no aramidom maturog ka na lang di ba da tayo kot iso nga agyaman ak kadak kayo unay-unay nga da nga nagasat kayo nga nangdengeg iti sao ti Dios. Faith comes from hearing the word of God. Nga daytoy kot ibilang tayo nga may sa nga kararagsakan wenno kaimportantian iti biag tayo. Daytoy panakaisalakan tayo panang isagana tayo iti
panakaisalakanan tayo. Jay look hantayo ngay nga agbalin da ito yung nga kunanay jay. Great tayo basa. Luke 2 chapter 2 verse 7. Tayo jay no at the time yung damdama basaan nyo jay istorya na mangrugi Luke 2 chapter 2 basta jay. So nga basa ka jay 7 kunana. Inianak na ti inauna nga anak na alalaki kat binungon na itilampin sana impaida iti kulloong taawan pagyananda iti pagdagdagusanda. May jay English abreta. Sila jay English na. Wait lang Pagkibagbasa kayo tapno awatan ta ko na ngayon ay ko sa ti Diyos. Luke 2:7. Tabiro ko jay English na gay. Antayo nga agbalin nga adangay kumati kwarto wenno pagyanan ni Jesus. Antayo nga kunak nga antayo nga masangot wenno masangaw. Madistract kadag ito'y the worldly pleasures. Luke 2:7. Suma. Ejay ko English ko NIV. And she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in clothes and placed him in a manger, because there was no guest room available for them. Datayo kumada ito'y manger nga nagyanan ni Jesus. Nga kunak, ikan tayo iti kwarto. Antayo tuladon na ito'y nga, because there was no guest room available, or day da do mga translation nga awanon ti gaputa awan ti pagyananda. Awan pagyanan pangikabilan da ka ni Jesus. Na ikabil nga ijay nakarugrugit ijay kulungan wenno anyaman dita nga pagsasao anyaman dita nga translation na. Iso nakat inanusan na nga ijay madumi wenno narugit. Iso nga arig na daytoy kuma kada tayo nga nagbalin tayo nga narugit magnatayo adati mabalin nga pakapilawan pakarugitan tayo pakabasulan tayo. Iso nga ada ni Jesus nga mangisalakan tayo. Agbalin tayo nga jay manger nga nayan nakanwin no naikabilan ni Jesus. Uray nakarugrugit tayo in may sunat tapto na napalintag wino naisalakan napalinis tayo. Kasjay. Takunak no ada jay ang kuan mo jay malagip jay mabasay jay kunana tano awanti agdayaw alangan nga jay batbatu piman lakas jay mot lang alangan nga din bato din on mandayaw on Jesus on mandayaw on Apo Dios. Iso nga datayo kuman nga si bibiyag datayo nga kunak nga rod idi nga kunak hantayo urayon nga damangyari wenno hantayo urayon nga malakayan wenno mabakketan tayo sa tayo ibaga nga agserbiak Apo. Antayo urayon nga mapilay tayo sayon to ibaga nga agserbiak awanon taan tayo makasang at itibang bantay no kasjay nga agsaksakit tayo santo tayo nga agdesisyon nga agserbiak iso nga dayto yun tigundaway nga napigsa tayo nga dajay kabaulan tayo nga agdayaw wenno kabaulan tayo pay nga agbabawi wenno mangawat ka ni Jesus. Iti panangawat tayo ko ni Jesus, di ba ijay nga mapadas tayo, pas ano tayo mat nga mapadas ti bendisyon, iti pigsa iti ragsak, hantayo ngayon ibaga nga, sige man parasok, nga ijay, kunwari lang, nalikat jay, agpaypay suta, di ba no inawat tayo ni Jesus, ijay kunana, kunay ba sa akin jay. If anyone, ijay 2 Corinthians kunana, si Corinthians 5:17, that if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Sino man nga makipagmaymaysa, iti panakipagmaymaysa tayo ni Jesus, ijay nga di panagbasa tayo iti sasauna, iti panagkararag paragtulnog panangaramid tayo ti kayat na. Iso nga ijay nga mapadas tayo kinaimbag na. Antayo lang nga awaton no dikat ipyag tayo tapno adda. Ang nga nalakati agbalin nga Kristiyano ta damat lang rigat na tasmat lang iti maysa nga contestant di ba no
Sika nga contestant masapol adda jay rules and regulation nga surutom tapno maalam jay goal win no anya trophy kas kada anya man ditang riga sino di? Award. Award, yon. Tapno maawat mo din award mo, masapol man dan kamot lang sin rules and regulation. Iso nga siyamot lang din Biblia, ngan tayo basbasaon nga isuti agbalin kunana ijay. Dito mat agorayan niya kunana. 2 Timothy, agbalin nga training ground win no, agbalin nga training in righteousness kunana gamin ijay translation. 2 Timothy 3:16 and 17. All the scripture is God breathed. 3:16 sin Ilocano. Impalkiing ti Diyos ti amin anasantuan asurat ket naserbi apang isuro iti kinapudno panang babalaw panang ator iti bidot kon panang pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag. Diay ngay, di ba? Kasi diay nakunak nga agdalan tayo mat iti daytoy nga rules and regulation tapno ngay alat tayo jay kayat tayo nga dat tayo nga kwangor jay kunaktad tayo nga no dat tayo nga single kaya riga na seek God first kunana di ba? Seek God first. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ay seek first His righteousness kunana gayam. Pangpangron na yung agbiro kon ti pagarayan ti Apo kon iti kinalintag na kat amin dagitoy ket maitod kon ka nga sinkunak nga no da kayo ay data ko ay single kananang Lord anapon si Jesus. Seek first biro kumpay umuna ni Jesus ket maitod na ni Jesus nya pa biro kum ni Jesus ni Jesus ket maitod na ni JC. Kasi matlangay kanya tayo nga seek first the kingdom no aramidan tayo de kuna nga kinalintag na. Kasi jay. Anya pa iso nga day ibagak daytoy Christmas ket para kada tayo amin awan ti malabsan awan ti napili nadikot ko naknordat tayo nga kunana unan tayo ni Jesus. Seek first the kingdom of God. Kunana ijay nga adutin bagana unan siya unahin mo muna ang Panginoon wino unan tayo suna ang nga isuna ti kwa umay ta kunak gawar ijay no mabasa tayo ijay Revelation 3:20 nga kunana ijay Jesus is knocking at the door of your heart kunana di ba ang basta-basta no sika nga umunog ti maysa nga balay ti tao agtuktok ka ang kakabigla nga sumrek kasi mat lang nga adangay jay desisyon tayo nga ilokatan tayo ikan tayo iti Rome ni Jesus iti biag tayo nga basta-basta nga sumrek kuma nung nalalaka kuma at sunggup sin biag tako ngum kananang maron masapol. Jeremiah 33:3 Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things nga han mo pa lang nga amo kunana ijay mat jay ko kunana ijay nya pa ijay ko verses nga come unto me all you who are weary and heavy laden umay kayo da kayo ang madadagsunan jay Matthew 11:28 umay kayo da kayo madadagsunan kun marigrigatan ket ikakdak kayo ti inana take my yoke upon no sin Ilocano pasanom din sangol ko kanana jay for my burden is light for my yoke is easy kanana gayam agoray ta ibasak takanan yo adi yun ibagay man tutugak sinuli Matthew 11:28 hingganas 29 ay maawatan nyo adi kayo maburburing umay kayo kanyak da kayo amin an nabannog kan madadagsanan ket paginanaan kayo ay laydon yo di kahit yo dayta iso nga umay kayo ani urayan nga umay isuna ta day ko na unan tayo ti Apo iti amin nga ramidon tayo ijay tuloy na 29 alaan yo ti sangol ko
ket agsursuro kayo kaniyak agsipud tan na ken napakumabaak ket masarakan yon to ti inana. Ituloy tayo pa lang. Tananam ay ti sangol nga itud ko kadak kayo ket nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kadak kayo. So nga sidoy. The blessing of the Lord, He adds no sorrow in it, kunanay jay Proverbs 10:22 mat lang. Nga awan ti rigat, nothing is impossible with God. Awan ti narigat ka ni Jesus. Jay nga maibagab-baga. Niya pay. Niya pay ba? Anya ay da kayo. Anya ti Christmas kada kayo. Mangkali kayo ko niya kanyam upa. Tapno habang upa. Kantayo nga jay tata, jay na ilubungan nga rod nga kwa. No makitam ijarwa ket ay na naklawlawag. Napasilawan am amin. Ngam jay biag tayo bakit nalawag. Examine yourself ta ang agbalin nga nasipnget pasilawan tayo met babaan kani Jesus. Pasilawan tayo iti regalo ngayon umay na kada tayo. Agsilaw ko man ni Jesus iti ada nga biag tayo. Antayo lang nga ikita jay dekorasyon ijeruar no di kat adamot lang nga sapay ko ma uray kaniak mat lang. Encourage para amin kada tayo nga para kada tayo am amin daytoy matlaong. Without Christ, Christmas is total nothingness nga awan ti Christmas ket awan ngay ti serserbi ti lubong wenno ti biag tayo no awan ti Kristo ti biag tayo. So nga kaimportantian tataan niya ti mabalin tayo nga itod jay adang pamakawan nga dati kwa kasjay ang tatang no umay ni jay umay kanyam wino dagit jay da umay tininong dang ako na dang ay ninong namhamong nga ibaga nga pakawanam sakon kunam idaw tamkit di. Ani apa iti kwa tanong tatangaro di ba no antay wag itod ko. Thank you ang babarat ninyo kun adamat lang jay. Negative nga may baga. So nga daytoy kuna nga sapay ko ma daytoy nga nangagan tayo nga sa uti Dios ket agbalin nga bukal nga kasla maimula kada tayo iti adangay nga nadameg nga daga nga daytoy nga maimula ket agbalin nga agbunga kada tayo kuma ken jay sa unang nga rod nga kunana your word will not return to you void nga umayti sa uti apo jay kuna nga agtrabaho wenno umayti sa uti apo nga mangsibug kada tayo maimula wenno umayti sa uti apo dat tapno datayo ket maikan iti transformation hanlang mang-inform nga kastoy ti Christmas no di ket adda nga as the year will end ket adangay nga maawat tayo mabalin nga ikan tayo kumati oras tayo no adaman ti kayat aduti kay tayo ipagyaman panyana lang nga tatano di ket adangay nga before ka masuyop ket amagem din part mo wenno anya ba namnamam no sino dilaydom wenno sino ilaydom wenno man kadaw kas wadang ording kananay if you confess God is faithful kunanay John 1:9. If you confess your sins no sin Ilocano kanana sino di John 1:9 ba? 1 John 1:9? 1 John 1:9. Right. Basta, if you confess your sin, He is faithful and just to forgive you. Kananay jay. So nga, niya pay. Day, han nga tatanga Christmas, it's not about nga jay kwa, jay regalo nga ma-receive tayo, no di kat
it's about jay kwa panag asidod tayo iti Apo dito ka importantian nga regalo na kada tayo. Ang nga jay bambanag nga mangitod lang iti ragsak nga temporal no likat jay eternal nga ni Jesus. So nga asak na inayunan no kwa ta inmanduan do samot. So nga salamat kada kayo. Gyaman tayo iti daytoy. So nga greetings from Korea. Da kami kan upa. Salamat ta adak ngord amamu da kayo amin dita. So nga baban iti daytoy ket nagin inamu tayo ket maikasabamat lang nga iti sasao ti Dios nga ada kuma. So nga da kami kanak-kanak ay napadas ko no kas ano ay naimbag si Apo Dios. So nga laydok abo ay share tapno mapadas yumot no kas ano ay manubla si Apo Dios in Biagyo. Laydok ay mapadas tayo nga tutuwa ay panakaisalakan nga awan tirigat nga umay. So nga day kuma dang pagyamanak kada kayo. So nga awan samot dun. Day agkararag tayo pay. Wan ama madaydayaw ka Apo Dios iti daytoy nga gundaway agyaman kami iti adang nga saom nga mangted ti silaw iti puso ken panunot mi nga mangipakaawat no anya ti rason nga inmay ka wenno anya Apo ti inmayam. So nga agyaman kami Apo Dios nga sika kaditi patuloy nga mapadayawan iti biag ti tunggal maysa uray dagiti jay dapiman agdengdengeg ket adda kadi nga umabot ijay ti bendisyon umabot ama daytoy saom tapno adda ti may salakan umabot ama daytoy sasaom tapno amin ket may salakan awan tin napili no di ket Apo Dios da kami ket pinilim Apo kunam iti saom nga siya sino man ti umay wenno siya sino man ama ti umawag ken kaket isu ti agbalin nga anak mo Apo Dios. So nga agyaman kami patuloy nga bendisyonan daytoy nga urnong Apo bendisyonan ti maysa ken maysa ket daytoy ket agbalin Apo nga bendisyon kadakwada Apo umay kaditi panakaawat pamati iti adda nga biagda ken Apo makita da nga iti Dios nga sibibiyag nga adda nga madaydayaw iti intiro nga lubong mapadas da no kas ano ka agtrabaho kada kami Apo iti biag mi ken iti amin nga espiritu ti panagbiag mi Apo oray iti emotion iti salon at mi ken iti spiritual Apo Dios nga adda nga biag mi nga makunkuna Apo sika kaditi mang tulong kada kami anyaman nga pagkapula kapuyan ti maysa ken maysa ket ijay nga mapadas mi ti panakabalin mo Apo anyaman ti kinapanglawin no kinarigat ti maysa ken maysa ket ijay nga makita mi ken mapadas mi ti bendisyon nga magapu kaniam Apo ket Apo agyaman kami tapno amin dagitoy nga nakangeg kadi ket adda nga umabot iti panakisalakan wenno adda kadi Apo Dios nga umayda ama nga agbabawi ken ama umayda nga mangawat iti Hesus nga manubot ken mangisalakan iti amin nga tattao Apo Dios. Agyaman kami patuloy nga bendisyon amot laeng dagijay da sumaruno pay nga ramidon mi ama kas daytoy nga tawon nga aglabas daytoy nga misa ket nalpas ket adda kadi nga mamati kami nga da maramidam iti biag mi nga malpas daytoy nga mensahe ket adda kadi nga nabalbaliwan kami Apo Dios masilawan ti puso ken makita mi no anyaman ti calling wenno pagayatam iti biag mi Apo ipulang mi ngarod kaniyam Apo ti oras Apo Dios oray dagitoy da kakadwami nga dengdengeg Apo patuloy nga sikati mangipakita ti Dios nga naimbag mangipakita kadakwada ken mangiparik na no kas ano ti panagtrabahom iti biag ti maysa nga tao nga umawag ken mangawat iti biag da mangited Apo iti space iti biag da Apo Dios ket agyaman kami ipulang mi amin ama nga ramidon mi anyaman nga mausar Apo dagijay da mausar ama nga mangi kasaba iti nagan mo iti kinaimbag mo patuloy nga bendisyon Apo tapno daytoy kadiket awan ti maitag-ay no diket ama sika ti Hesus nga maitag-ay iti biag mi Apo Dios sika ama ti mapadas mi Apo ket agyaman kami patuloy nga isaganam ti baro nga biag iti madani nga baro nga tawon madan kami Apo Dios iti baro nga namnama
Kun baro Apo Diyos nga panagsurbi kaniyam Apo, baro nga biyag kun panunot. Baro Apo Diyos iti umay iti biyag mi nga kunam iti saom dagiti daan nga ugali mi, daan nga panagbiag mi ket naglabasan Apo. Ket umayon ti baro nga biyag kada kami. Baro a panagsurbi kaniyam Apo Diyos. Agyaman kami ket manay dayaw ka Apo, ipulang mi dagitoy amin kaniyam Apo Diyos. Dayaw gloria panagyaman iti adangan naramidam iti biyag ti maysa ken maysa. Agyaman kami daytoy ti dawaten kararag mi iti nagan ni Jesus. Amen. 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 Kasjay. Yaman kada kayo. Magantay manan iti nabagas na mensahe ni Samuel, Brother Samuel. No, ada pa iti dagdo mga kayat yung dayon or kayat yung isingit mabalimot. Tagyaman kami launay, manan kini Brother Samuel, iti panag-share na iti nabagas nga sasaon niya po. Kanya iti Christmas kin ka, kuna na. So, bago tayo nga mapaniti kwa, closing prayer, no awanan iti dagdo mo pa nga isingit nga kwa, apan tayo iti closing song. Ayan. So, ada iti insagarak dito, yung kulang amo no kasapno iti ka na itry tayo. See the first looking down of God in His rejoicing, and all these things shall be added to you. Hallelujah, hallelujah. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Salvation be unto you. Singing he shall find. Now and the door shall be opened unto you. Hallelujah, hallelujah. Singing first again, now and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Manay kaya po, dahil na so bago nga mapuntayo ti closing prayer, kaya tayo mapuntayo kaya man iti closing prayer buwan ito panag. Sister Jess, baka ada kayo ti kahit mga share, bago nga mapuntayo iti closing prayer. Di, magapumatin ka. Aman? So, awan, kat mapuntayo mo iti closing prayer. Sister Berry. Okay, so
Gyaman tayo marin kadagay nga sasauli nga po nga intay nangagan kat hopefully nga nabsog tayo kadagay nga sasao kat alaman kadi nga maimula iti puso kan panunot tayo dagay nga nabagas unay nga sasao nga in-share kanya tayo ni Brother Samuel kat makipagtamod kayo nga kanya para iti panakasira ito nga ramid tayo kat yes, Lord God, thank you. We thank you for your presence. We thank you for your Holy Spirit nga dayti nagbabagtan mi iti dayto nga oras. Agyaman kami apo, agyaman kami karagiti sa ugad kat kastamot iti anak mo nga isuti messenger mo this time. Bless him, O Lord God, pakairamanan iti pamilya na way back home. Ket apo daytoy nga aramid mi sika kuma iti agnanayon nga makikaadda iti tunggal journey ken mangliwliwa kabayatan nga adayo kami iti pamilyami. We thank you for all the blessings you given to us. Thank you to clean our heart. Thank you for the victory, Lord God. Daytoy iti dawat ken panagyaman mi in the name of Jesus. Amen and amen. Amen. Amen.